Nyob zoo, hnub no ces muaj sij hawm na, ces yuav rov qab los piav pem rau peb sawv daws tau mloog dua. Txawm piav tau yog thiab tsis yog los thov sawv daws ho zam txim thiab. Yeej qhov pheej los piav no ces yeej yog piav raws li tej uas piav piav dhau los lawm, tab sis mas yog nyuaj tus yaa qhov tshiab los kom kuv tham koj tus mloog koj yeej paub hais tias nws zoo li cas no na. Yog li ntawd peb mloog ua ke tau na. Qhov no kuv yuav muab piv txwv li peb cov pej xeem uas ua liaj ua teb es rau khau dub na. Lo lus uas hais tias au xiam xuam coob no na, es ua cas luag twb pom zoo lawm ua cas es yus yog ib tug yus pheej dwb no na yom. Ib txhia tej zaum nej nkag siab lawm, ib txhia tej zaum nej kuj tsis tau nkag siab na yom. Au xiam xuam coob no mas yog piv li hais tias ib lub zej zog twg es cov niam zej txiv zos lawv tsim tau ib tsab cai zoo yam peb zos Naj Pauv no na, tsab cai uas txog sij hawm tso nyuj ces yuav tau tso nyuj na yom. Leej twg qoob loo tsis tiav lub no ces tsiaj txhu mus noj ces kav liam no na. Ho yog lub caij uas tsis tau txog caij tso tsiaj na yom, es yog tsiaj mus noj ces tus tswv tsiaj yuav tau nres no na. Nws tsis txawv li qhov no li. Qhov no mas yog tsim tau ib qho los ua khoom luam thiaj yog tias au xiam xuam coob no na yom. Tiam sis mas yog khoom xuam tuas es pheej hais tias es cas ho tsis au xiam xuam coob. Muab piv txwv hais tias kuv mas kuv tsis au xiam xuam coob na, khoom xuam tuas ntawm kuv na yom, tos kuv pheej phem, tos kuv pheej hais ua luaj no yom, mob kuv siab kuv thiaj hais ua luaj no na. Pheej tias au xiam xuam coob. Es kuv mas kuv feeb meej na, kuv tseem feeb meej meej kuv thiaj li tsis au xiam xuam coob na. Muab piv tias yog khoom luam mas yog kuv tsis yuav xiam xuam coob mas kuv yog tus phem kawg. Kuv nyom hab. Qhov no tos kuv tsis nyom hab los nws tsis yog khoom luam. Nws tsis yog khoom luam na. Es pheej tias au xiam xuam coob no, muab piv li tias au xiam xuam coob khoom xuam tuas es koj yog ib tug coj na, es koj npaj qhab au kom au xiam xuam coob na, au koj lub suab no na. No yog au xiam xuam coob. Muab piv tias yuav ib nkawg khau, koj rau ib nkawg khau dub es lossis yog khau ncaws pob lossis khau dub khau ua liaj ua teb no na. Koj rau npawb 40 es yuav ib sab npawb 39 rau koj, kom au xiam xuam coob no koj puas yuav? Kuv mas kuv feeb meej kuv tsis yuav na. Yog koj tseem feeb meej li kuv, koj txhob xaiv kuv qhov na. Kuv mas kuv tsis yuav, kuv paub tias rau mob taw khoom xuam tuas ne. Yog koj xaiv kuv qhov mas txhais tau tias koj feeb tsis meej lawm. Hais li ntawd, es qhov no tsis noj leej twg nkaub tsis tuav leej twg npe, tiam sis mas hais rau sawv daws xav hais tias khoom luam thiab khoom xuam tuas no nws zoo li cas na. Yog yus yuav tsis tau yus txhob kom luag yuav na. Nco ntsoov qhov kuv nyuam qhuav hais dhau los no na yom. Kuv mas kuv tseem feeb meej 100 percent, kuv thiaj li tsis yuav sab kuv rau khau dub 42 na, ces yog yuav sab 41 ces kuv paub tias rau mob taw kuv thiaj tsis yuav na. kuv thiaj yuav xiam xuam coob na. Hais li ntawd, ho yog piv hais tias cov uas kom kuv yuav xiam xuam coob no na, es yog kuv tsis yuav kuv phem no na, es yog koj no, koj txhob xaiv kuv qhov, koj rau khau 40 na yom, es yuav ib sab 39 rau koj es au xiam xuam coob no na, koj txhob xaiv kuv qhov na, kuv qhov mas kuv paub tias kuv tseem feeb meej 100 percent. Kuv paub tias rau mob taw, khau me yuav tsum rau mob taw, mob leej twg sab mob kuv sab ne. Koj twb tsis yog tus rau ne, cas mob koj sab? Koj txhob xaiv kuv qhov, yog koj tseem feeb meej tiag koj txhob xaiv kuv qhov na. Yog koj feeb tsis meej lawm mas koj mam los xaiv kuv qhov. Thaum kawg no thov kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo, mus thoob fab los kaj laj fab los huv, mus thoob fab hmab tsis dawm tes, mus laj fab luag tsis dawm taw, mus txog chaw los txog vaj txog tsev nyob ntshiab dej huv li txhuv. Peb mam sib ntsib dua.